Tíminn á Kristjáni er 7:30 en Viktor á 7:67. Já, Viktor er víst ekki að keyra bílinn. Það er Sigurborg sem er á honum. Þá fáum við hérna í vinstri brautina Guðmund Karl og Egil Stefán í hægri. Það er horft framhjá því ef þið farið afsíðis. Og það sama gildir veik. Svo eru svakalega fínir ruslatallar hérna út. Allt fyrir drasti sem að íma á að fara. Guðmundur fer hérna á tímanum 7:66 en Egill á 7:43. Og þá fáum við næsta í vinstri braut er Ólafur Ingi og Kristján Þorbjörn í hægri. Ólafur fer á tímanum 6:62 en Kristján á 8:34. Þá fáum við næsta í vinstri brautina kemur Logi Steinn.
Jökul, Einar Jóhann, Stjáni fer á tímanum 6:41 en Guðmundur á 7:53. Hann fer á tímanum 6:61. Og svo gildir það sama veip.
fara afsíðis. Svo að sjálfsögðu sjoppa á svæðinu. Það partívagn. En svona ykkur að segja, þá sér Gulli alveg að reykja fyrir. Alltaf finnst mér það á lyktinni. Og mér finnst Gulli lyktin betri heldur en sígaretturreykinn. Já, 490, 235,88 kílómetra hraði. Takk fyrir penn. Hér fáum við þá næsta í braut Birgir Þór og Tómas Kristjánsson. Birgir fyrir á tímanum 6.81 en Tómas á 7.88. Hér fáum við Elvar Má og Gunnar Valur. Hægri brautin fer á 8.82 en Elvar á 11.47.
Já, það er ágætt að minna ökumenn á það að gluggarnir eru að vera lokaðir á ökutækjum. Það má ekki fara á stað öðruvísi. Þá er það í vinstri braut Kristján Helgi og Pálmi Snær. Kristján fór á tímanum 9:53 og Pálmi á 8:57. Þá er það Arnar Freyr og Eyþór Axel. Og það er að gera minna á sjoppuna og að reykingar eru bannaðar í brekkunni. Og svo eru þessir blessaðir rusladalar sem á endalaust að vera minna á líka. En nú er ræsinn eitthvað að þurrka upp hérna hverja dropa sem að hafa dottið niður. Arnar fer á tímanum 7:79 en Eyþór á 8:45. Og næst fáum við vinstri brautina Viðar Friðriks og Einar Ágúst í hægri. Þeir eru báðir á Audi sýnist mér og báðir á gráum Audi. Þannig að Viðar fer á tímanum 7:53 en Einar á 6:87. Og þá fáum við næsta Daníel Jökul í vinstri braut og Jóhann Sverri í hægri.
Daniel fer á tímanum 8.64 en Jóhann á 9.35. Þá er það næstir, það er í vinstri braut Viktor Orri og Breki Blær í hægri. Viktor fer á tímanum 10.83 en Breki á 7.73. Og þá fáum við næst, það er Tryggvi Bjarnason í vinstri braut og Almar Jón í hægri. Og venja stögglast á því að reykingar eru bannaðar í brekkunum. Það sama gildir veip. Og endilega nýta sjoppuna og sjálfsögðu að farga öllu rusli í ruslatunnur. Og svo er en hérna fáum við tímana hjá þeim. Tryggvi fer á 9.54 en Almar á 10.28. Það er Mílan í vinstri braut og Pavas í hægri. Þetta er átt loft hjá þeim. Þeir fóru, Mílan fór á tímanum 9.53 en Pavas fer á 8.70. Það er Einar Gunnlaugsson og Eyjólfur Már. Við verðum að passa okkur að rugglast
áttast ekki á því að þetta ekki okkar Einar Gunnlaugsson formaður. Þetta bara annars. Eina keppni sem Einar Gunnlaugsson. Það spurning hversu mörgur var þessa bíla þá. Einar fer á 9.12 en Eyjólfur á 9.19. Þá fáum við næsta Eiríkur Gunnar í vinstri braut og Haukur Baldvins í hægri. Eiríkur fer á 11.60 en Haukur á 7.36. Og þá það næst, það virðist bara að fara snakkur, það Davíð Þór. Þessi Sævarsson sýnst mér, já. Hann fer þetta á tímanum 7.73. Og þá fáum við næsta hérna. Það Baldvin Páll í vinstri braut og Karítas Anna á hægri braut. Og enn og aftur minni á það að reykingar eru bannaðar í brekkunum. Bara fara eitthvað aðeins frá. Steppi næsti maður. Baldvin fer á tímanum 10.33 en Karítas á 9.67. Þá kemur næst, það Ómar Friðriks á Willys.
Annar fer á tímanum 6:47. Hildibraut, Benedikt Bergmann og Tristan Blær í hægri. Benedikt er á tímanum 8:34 en Tristan á 8:35. Og þá er það Leonard Jóhannesson. Benni fer á tímanum 7:58 en Sigurður á 8:56. Og þá fáum við næst Ómar Sarjó í Hildibraut og Karl Óskar í hægri.
fer á tímanum 7:43. Vinstribraut og Jóhann Egilsson á hægri. Fólk sem með dróna í pittinum. Vinsanlegast aðeins að það eru hérna ákveðnir aðilar sem eru með leyfi fyrir dróna. Ekki láta þetta snátast á. Pétur fer á tímanum 8:48 en Jóhann 9:65. Já, og einhver áhorfandi með dróna sem að ef að sá dróni verður ekki tekið niður núna þá er keppni stóð. Gerðist eitthvað á Grétari sem að ekki átt að gera. Þannig að, já, hann fer í bakkið á handafli. Hann fór á tímanum 6:22.
og það er náttúrulega líka gott að minna á þessa fínu sjoppu sem við erum með hérna rétt neðan við Rásmar. Þar eru pylsur, samlokur, allavega drykkir. Svo eru tilmæli til áhorfenda að það eru náttúrulega reykingar bannaðar í brekkunum. Það er bannað að veipa, það er bannað að reykja. Við fáum hann fullt af gúmmílykt og geggjuðu svoleiðis stöffi. Það er bara keppendur sjáum að skaffa okkur það. Og svo er fullt af ruslatunnum, þannig að ef þið vildu vera svo væn að setja ruslið í þær. Hérna á meðan er verið að drífa hægri brautina og verið bara keyrt áfram á þeirri vinstri. Þannig að við látum tímatökurna ganga þó svo að sé einhver smá töf á annarri brautinni. Hér kemur Kristófer Smári á AMC Javelin. Hann fer á tímanum 9:30. Og þá er það Sandra Rún sem er komin hérna. Sandra fer þetta á tímanum 9:63. Þá er það Einar Jóhann.
og hann fer á tímanum 12.2.5. Og næst það Einar Rafn og Kristján Stefáns. Að biðja ykkur að reykja ekki í brekkunum. Ekki. Og það að minna á sjoppuna. Einar Rafn fer á 6.94, Kristján á 7.02. Og þá fáum við í vinstri braut Níels Stefán og Loga Stein í hægri.
Kristján Stjórndal á bláum kameró og Guðmundur Þór á hvítum. Kristján fer á tímanum 5:49 ef Guðmundur á 7:72. Og enn og aftur minni ég á það að það eru reykingar bannaðar í brekkunum. Einnig er bannað að veipa í brekkunum. Og það er sjoppa á svæðinu. Það er fullt af ruslatunnum, endilega setja rusl þangað. Gler, flöskur og annað gler er bannað. Og svo á ég að kynna það að það er í samstarfi við go-kartið sem er hérna neðan við, að það er dregið úr seldum miðum eða armböndum í Fossvogi og það verður tilkynnt hér á eftir. Tveir aðilar sem að fá tvisvar sínkora ferðina hérna hjá þeim í go-kartinu. Fengju verðlaun. Og svo er einhver einn tilkynning. Áhorfandi að nafni Elísabeth. Við sem erum að hitta Hrefnu, öryggisfulltrúa í sjoppunni. Og mér sýnist bara að vera ótrúlega lítið að gera í sjoppunni núna, þannig að það er einn tími. Ómar fer á tímanum 7:37 en kann á 8:82. Hlustin alveg bara, hann vissir. Aflið í fórstinu sjóðu. Þetta var bara skýt gott hjá kallinum. Hann fer á tímanum 6:75.
Þá tímatökunum lokið og það smá hlé fram að keppni og þá að gera nýta það að skjótast í sjoppuna og fá sér alveg geggjaða hressingu. Partívagnin þarna líka og það eitthvað jökk þar. Svo þegar að keppni hefst klukkan, það var ekki 13:45, nei 15. Klukkan 1500.
Enn og aftur verði að minna reykingafólk á að fara svona afsíðis. Ekki reykja í brekkunum. Og það er nú smá röð í sóttuna. Það má alltaf bæta í röðina. Þetta gengur hratt og vel fyrir sig. Svo eru ruslatunnur út um allt, endilega setja rusli í þær. Við dáumst bara hérna að John Deere dráttarvél bílaklúbbsins. Ég rétta með hana. Er verið að klára að græja fyrir keppnina. Meistari Hanna fyrir þeim, hann skóta
7-8. Og þá fáum við næst í vinstri braut Sigurður og Tómas í hægri. Tómas hann á Station Audi og hvað það Impressa á mótornum sem Sigurður á. Það Tómas sýnist mér, já, hann fer á tímanum 7-8-3, það Sigurður á 8-4-4. Og þá fáum við hægri brautina, rauða, Subaru Impressa og Elvar Már á honum og Einar Ágúst á gráum Audi. Eitthvað hefur þessi Subaru verið að stríða eigandanum hérna í morgun. Það virðist halda áfram, það eitthvað lítið að gerast hjá honum, greinu. Hann með. Einar Ágúst sigrar og fer á tímanum 6-8-2, meðan Elvar fer á 10-8-8. Hann fer á tímanum 8-1-2, hann á 8-7-0. Það Ágúst Halldórsson á hjólubáðum. Sigrar og fer á tímanum 8-1-3, en Sandra á 9-2-5. Og nú öryggisfulltrúi búinn að setja upp hérna eitthvað rautt ljós á okkur. Ég veit ekki alveg, ég hef ekki fengið upplýsingar hvað það er. Fólk greinilega komið of nálægt braut, komið inn fyrir spottana og eða út fyrir, þannig að það sem sé
Fólk að vera innan spotta. Og keppninu verður ekki haldið áfram fyrir allir eru komnir á réttan stað. Þetta sem bara fóði grænt ljós. Og þá fáum við þetta. Það er 4 kvöldur. Sigrar og fer á tímanum 7:48 og með sigurinn. Og það er Tristan, svo er Mustang sem að Jóhann Egilsson er á. Með amerískan fána og allan pakka þetta æður. Ég var að vona að þetta drægi ekki mikið úr aflinu í fólkinu.
Volvo var á undan. Og fór á tímanum 8.23 á meðan Jóhann fer á 9.31. Þannig að ef hann tekur fánan af þá fer hann undir 9. Já, þá það ekki Pétur kominn á lífmiðabílnum sínum. Það er Pétur á sínum lífmiðakammaró og svo er Kristófer á Javelin AFC. Svo eftir þetta þá keyrum við 8 sylindra búrslokk og þaðan skiptum við yfir í mótorhjól. Kristófer þarf að taka Pétur á taugum og ljósfórum. Þarna komum við steitsið. Pétur hefur greinilega stór taugar. Þannig að hann var á undan á tímanum 8.37 meðan Kristófer fer á 9.32. Og það er Benedikt sem að vinnur á tímanum 7.64 og Logi er með rautt ljós. Það er engin tíma á hann. Það er þjófstafstæð. Þá fáum við Baldur Gísla á Benz og hvað er þetta, Dodge Dakota. Það sem að Sigurbjörg er á. Enn og aftur verð ég að minna á það að reykingar eru bannaðar í brekkunni. Ég var að segja þetta, ég er að víst að þussa þetta fram. Og sjálfsögur verð ég að minna á sjoppuna og ruslaknamnur. En
og fór á tímanum 7:59 á meðan Baldur fer á 8:68. Þá koma hérna tveir. Og Kristján Þorbjörn. Guðmundur vinnur á vinstri braut á tímanum 7:70 en Kristján á 8:29. Og þá er víst komið að því að draga út hérna í go-kart leiknum okkar. Og þar fáum við upp nafnið Greta Sól Ingólfsdóttir. Bara að mæta niður í go-kart og nöfnir að ég öskar á það. Hér fáum við bifhjólinn og við fáum ekki nöfn. En hægri brautin vinnur á tíma 7:44 á móti 7:68. Vinstri braut, það er Snorri og Daniel Orri í hægri. Það er Daniel Orri sem er á undan og fer á og næst fáum við í vinstri brautinni er Arnar Freyr og Óðinn Smári í hægri. Þarna klikkaði skiptingin á hauslega. Þannig að Óðinn vinnur og fer á tímanum 7:66 en Arnar á 7:85.
650 og Sammi á 619. Herri, nú verður mic drop. Ég ætla að sýna ykkur hvernig á ekki að gera þetta bifhjóli.
Já, góðir áhorfendur, það er í góðu lagi með Stjána Skjól, ef ekki gefa honum gott klapp. Ég hef persónulega aldrei séð svona ýkt prjón. Það er líka eins gott að þetta var flott, ég held að bítið sér gjörsamlega í degi þarna upp frá. Þeir eru allan eitthvað að reyna að skafa hann upp úr malbikinu og reyna að koma hann upp á bílaflutningabíl sem Stjáni á vissulega sjálfur. Og koma hann eitthvað hérna niður og reyna að hreinsa til í brautinni. Ég held að hann hafi faceplantað hér og tekið olíupönnu og eitthvað, ég veit það ekki alveg. En alltaf var hann hóruglega hjólabúnaður í eitthvað buff, þannig að það þarf að eitthvað eiga við greið. En það er óskað eftir kveikjara hérna niður í braut. Ef einhver er með kveikjar í vasanum, þá með endilega hlaupa þetta til þeirra sem er að vinna þetta beint fyrir framan strætóinn. Því að þau þurfa að reyna að brenna olíu í burtu sem er þarna. Takk ykkur fyrir. Ég var gott klapp, þetta er geggjaður kveikjari. Við regnum með að þeir verið snöggir að kippa þessi liðin og það verið haldið áfram eftir augnablik.
Ekki nú, gefið Kristjáni ennþá betra klapp. Hvílíkur snillingur. En já, það verið að draga aðeins smá gúmmi í brautina. Aðeins að laga til í henni. Fá gripið aftur á sér stað þarna þessum hólurnar eru. Svo vindu og gríða. Við getum alveg, ég ætla að fara, það sýtti ég. Já, kjör, aha, já.
það var að falla brautamet 4:08. En Ingólfur átti fyrra meti 4:22. En hvað fannst ykkur þetta prjón þarna áðan? Það allavega hægt að segja það að hér sé fólk búið að fá allt fyrir peningin í dag. En við kannski höldum nú áfram þegar það er búið að tína þarna upp síðustu tæginur á reiminn hans. Okkur sýnist að hún sé þarna í brautinni. Þá eftir það förum við að keyra mótorhjólin. Við erum að fara hérna í G- eitt par og svo G+ eitt par. Svo förum við svo er það F-hjól hérna, 4 sílindra bílar, 6 sílindra bílar og bílar unglingaflokkur. Hann er reynda stakkur. En í kvöld er bílalimbó klukkan 9. Hverjir ætla að vera þar? Það er líka hraðamet á brautinni. Fyrra met var 264, hraðameti núna er 268 km/klukkustund. Er allir búinir að fá sér pullu í sjoppunni? Hún er þarna við Grenivík. Bjarni á Grenivík. Jóakim Birgir Andresen í hægri megin og Óðinn Smári Albertsson í vinstri. Það er Óðinn sem tekur það. Hann er á tímanum 7:81 á móti 8:28 hjá Jóakim. Þá er það vinstri brautin Óðinn Már Ingason á móti Andra Þrastarson í hægri. Hægri brautin er á 7:49. Nei, vinstri er á 7:49, hægri á 11:3. Það er alltaf ekkert að koma við. Jón og fjórhjól. Þá er það F-hjólaflokkurinn. Vinstri brautin Valur Snær, hægri brautin Siddi Ben. Siddi er búinn að vera að kynna hérna fyrir okkur í dag. Hann hleypur svo bara alltaf út og keyrir svona við og við. Til að halda sér í æfingu.
vinstri brautin sem að vinnur á 7.32 á móti 8.03. Jæja, ára 4 sílindra framdrifsbílar. Það hérna, fyrir nokkrum árum þá verið kynir á bíladöfum sem óttum áður. Þá kalla ég þennan flokk grjónabaukana. Ég fekk bara hatursorðræðu. Ég skil ekki af hverju. En Almar Jón Kristinsson, hann er í vinstri brautinni á Möstu og Tryggvi Bjarnason á BMW þarna í hægri brautinni. Við skulum sjá hvað þeir gera úr þessu. Þeir ættu kannski að fara að velja hjólbarana. Það er náttúrulega svo lítið grip í brautinni að menn verða að velja þá vel. Það hefur sýnt í dag. Ég var ekki að hóta á kraftinni. Það er það sem hefur verið að ganga á hérna. Lækja alls betur í henni upp á þau bara, þetta var alveg vond. En það er hægri brautin sem er á undan á 9.62, Almar er á 10.54. Áraugon þetta með Ford, Fiestu og ekkert. Það var bara vond útsýn í glugganum. Við erum með Favas í vinstri brautinni og Milan í hægri. Já, þá tek ég bara við honum aftur hérna. Einar, er einhverja pilsur eftir í sjoppinu? Já, nú er það hvað, 6 sílindra flokkur og það er Einar Gunnlaugsson í vinstri braut á Supru. Og svo er Dodds Pikkur, Eiríkur Gunnar. Og nú var það var Einar á 9.70 og Eiríkur á 11.30. Já, Einar Jóhann er næstur og
Þetta svo kallaður úlíkaflokkur. Hann nú ekki nema 15 ára. Það náttúrulega algjör snilld að þetta sé orðið þannig að þetta sport býður upp á það að hleypa þessum aldri. Þetta ótrúlega öflugt tæki sem við megum að keyra. Hann að standa sig bara mjög flott. Og hann fer á 11:10. Þá erum við komin í 4x4 flokk og þar Jóhann Sverrir á Dodge 300 í vinstri braut og svo Gunnar Valur á Evo í hægri. Og það Gunnar og hann fer á tímanum 8:72 á meðan Jóhann fer á 9:24. Þá sýnast mér 2 Subaru bílar að koma sér fyrir. Allavega Impressa hérna vinstra megin sem að Daniel Jökull á og Kristján Helgi í hægri braut. Heyrist eitthvað í mér núna? Ok? Þá það Sigurður Sigurjónsson á Subaru og Elvar Már á Subaru. Mikið að stríða honum. Elvari Sigurður vinnur þessa ferð á tímanum 7:94 en Elvar fer á 10:77. Þá komin Audi bifreið hérna í hægri braut. Það Birkir Þór og Pálmi Snær ætti þá verið í vinstri og hann á BMW. Svo verð ég að staglast á þessu enn og einu sinni að reykingar eru bannaðar í öllum brekkum, þannig að fólk vinsamlega beðið að fara afsíðis. Og núna, það Birkir Þór sem á undan á tímanum 6:72 en Pálmi á 8:09. Og þá 4x4.
Ok. Breki vinnur þetta. Á tímanum 7-4. Og þá fáum við Evo hérna í vinstri brautina. Og það er Axel. Og ég hef vatn í hægri. Það er Almar Freyr. Þetta sprautast ekkert smá. Já, Jónas tekinn við. Vinstribrautin vinnur á 6.800 á móti 7.727 í hægri. Þá erum við fjárhagsíþróttaflokki næstan. Við erum með glæsilegan Volvo Station hana. Einn af eldri og góðu gerðinni. Svo erum við þetta með Ford. Er þetta ekki svona einhver RS-T Fiesta? Herðu, vinstri brautin Milan, hægri brautin Viktor Ari Ingason. Þetta er Focus. Jæja, Ford Focus skal það heita. Það verður gaman að sjá hvað þeir gera hérna. Volvoen var eftir. Já, eins og ég sagði, fasteign á hjólum, það er yfirleitt kyrstaðar. En það er vinstribrautin sem hlýtur að vinna þetta á 9.22. Það er ekki einu sinni komin vinnir af því hinn er ekki komin í gegn. Á bílasýningunni á þriðjudaginn, þar verður svona Volvo boðin upp, stráheilt eintak. Þannig ef við langar í 740 Volvo, setan, gamlan. Þannig Sandra núna í vinstribraut, Sigurður Guðmundur í hægri. Þetta eru Bóttjakkar, eða hvort það heitir Kamaro. Þetta er að vinstakvöldi, sérlega.
var sigurvegari í hægri braut á 10.04. Sandra var á 10.11. Svo er að detta inn hérna skilaboð. Allir sem ekki eru með pitt-armbönd, vinsamlegast farið úr pittinum. Ef ekki gengur að rýma svæðið svona, þá stöðuðu keppnið þangað til búið er að rýma þetta í burtu. Það er bara þannig sem þetta virkar. En næst erum við hérna með Ford í vinstri brautinni og hérna oft áður. Ómar svona kemur okkur í Borgár og Siggi líka. Vinstri, vinnar á móti 8.15 í hægri. Ágúst Halldórsson í hægri. Þegar Jóhannsson og AMC þarna í vinstri. Vinnið á 7.12 vinstri, 8.5, 8.3 í hægri. Árum við Brynjar Kristjánsson í vinstri brautinni og Kristján Blæ í hægri. Hann er á þessu gæða Volvo, hann er reyndar ekki 4 sílindra lengur eins og hann var í upphafi. Það er eitthvað aðeins búið amerísk hjarta. Það er einhver Endless hækja í þessu. Vinni, hann er ekki með einina Endless. Hann er bara með gammaldags alvöru smallbox Chevrolet.
39. Þetta er eitthvað svona, þetta er svona samsæri hérna held ég uppröðu. Það er búið að keyra hvern sérvættir út á mættur öðrum hérna. Á móti 7-2-3-3 í hægri. Hvað næst? Einar Rafn Einarsson í hægri, Sigurbjörn Björgvinsdóttir í vinstri. Ég verð að segja það persónulega, þá held ég sjúklega flott, sko. Svo nefnilega virkar það svo mikið líka, það er nefnilega svo gaman. Það er verið að býja til sér á nettinum, það kann nú verið. Sigurbjörn Björgvinsdóttir er hendi á fyrsta sumri í þessu. Við leiðum með bara. Og nei! Einar vann 6.91 á móti 7.41 í vinstri. Samsvarið við það ekki í stjórnstöðinni.
Félagsfundur alltaf vikulega þriðjudaginn klukkan 7 og hittast þér á Skype. Taka stöðuna. Hann er á 7.072 á móti 8.15 í vinstri. Sem vinnur á 10.027 á móti 10.582 í vinstri. En mitt mat á bifreiðum þarf náttúrulega sjálfsögðu ekki endurbyggja mat þjóðarinnar og mér er bara alveg saman hvað ykkur finnst. Þannig þá er það skemmtilegur flokkurinn. Gjótason á móti Óðins Smára Albertsinni í vinstri. á móti 7.48 í vinstri. Í hægri brautinni á móti Daniel Óra Óttarsson í vinstra megin. Með þá gera G-. 20 undir 8. kominu. Það er Sjöfjörn, það er Sjöfjörn. Guðmundur Heiðar Hauksson í vinstri og Hulda í hægri. Hún er að CPR Hondu. Eitt er einhvers konar mótorhjól.
Guðmundur Heiðar sem á undan á 7.41 móti 7.77 í hægri. Það Bjartur í hægri braut, á móti Daniel Mána í vinstri. Það hægri brautin sem á undan á 7.30. Þetta rosa lítill munur. Og Jens í hægri brautinni. Það Hayabusa á móti Gixxer. Þetta á móti Húsum. Startið 0.75 á móti 1.060, tíminn í vinstri 60. Það 2 BF-fjórn. Móti 6, 87 í vinstri. Það 1000 CBR og 1000 Suzuka. Ólafur Ragnar í vinstri, Óður Már í hægri. Hann nær honum. Það 6.77 í vinstri, 6.94 hægri. Ljósónum á brautinni. Hann tekur undan 6.23 á móti 7.93. Við erum konið með einhverjum skonar BM-aftungu þarna. Á móti honum er Honda. Það ekki annars. Jú.
móti Tryggva Bjarnasyni. Það er eitthvað búið að lúra í þessum BMF þarna, pústu upp úr húndinu og eitthvað. Greinilega veit ég ekki. Þetta trillist alltaf þegar blásturinn kemur. 8.68 í vinstri á móti 9.47 í hægri. Þá er komin einhver BMF þarna í hægri brautina og fókusinn í vinstri brautina. Erikarnir eru búin að bera á sig sólarvörnina. Það er spáinni sól hérna. Minnstakosti fram á þriðjudag, ég trúi ekki öðru. Ef þeir lásuðu eitthvað annað annar staðar ekki trúa því. Hægri brautinni vinnar, BMF-in 8.89 móti 9.19 í vinstri. Fallegri Supru. Svo erum við Hauk Baldvinsson í hægri brautinni á yngri útgáfunni af Suprunni. Ef þið spurðið mig þá var nú svo eldri töluvert fallegri. Haukur sem vinnur á 7.45 á móti 8.85 í vinstri. Hann er með Datsun. Ef þið spurðið mig þá hefði ekki hugmynd hvað það heitir í númerum þessar BMF-ar. En Vilhjálmur Reynir Traustason í vinstri móti Davíð Þór Sævarsson í hægri. Ég held að gamli tíminn hljóti nú að sigra þetta, ég trúi ekki öðru. Alltaf ekki komast að. En hann tosar hann uppi held ég hef full að trúa því. Það er hægri brautin á 7.79 á móti 7.47. Það er betri tími í vinstri brautinni en vinnur hægra megin. Það er startið sem munar. Það munar öllu að vera fljótur á stað. Það er Ford Mustang í vinstri brautinni á móti Chevrolet GTO. Það er Pontiac GTO sennilega í hægri. Guðmundur K. Bóasson vinstra megin, Logi Steinn Karlsson hægra megin.
Honda í vinstri á móti 8.23 í hægri. Þá kemur gulur Mustang í hægri. Og gamall Luxus Benz í vinstri. Það er Baldur Gíslason, yfir mappari í vinstri. Mótorinn í þessu gula, hann var búinn að keyra þó nokkuð margar ferðir í svörtum bíl en áður. Það er þetta alveg nákvæmlega eins. Sá bíl, hann átti nú einhver að titta ef ég man rétt. En við höldum það allavega. Ákvæmt til annar kemur í ljós. En það er bíl. Egil fara á braut, 7.38.6 á 150 km hraða á móti 9.09 á 136 hjá Baldri. Það er Gammar á hægra megin. Svört Taug í vinstri brautinni. Það er Kristján Þorberg í vinstri á móti Benedikt Bergmann hægra megin. Mustang. Einhvern góð opið, góð í línuna. Fortin tekinn í nefið, 7.67 á móti 8.27 í vinstri. Þá er það sennilega 4x4. Þannig erum við með Audi Vagon, ægilega flottan. Alltaf gaman þegar flotti bílar eru kraftmiklir líka. En við erum með svona STI hérna í vinstri brautinni. Hann er aðeins búinn að smakka þessa braut hérna í gegnum tíðina, þessi STI. Bæði á þessum og fyrir eiganda. Eyþór Axel Júlíusson í vinstri á móti Tómasi Kristjánsson í hægri. Hann er eitthvað sem að snúa við þarna á áttunum. Eitthvað ragur í Subaruinn. Ég væri að keppa hérna á Subaru í dag, þá myndi ég reyna að fela hann einhver staðar þegar Sammi kemur á síni. Það finnst ég Subarunum, það er Audi réttur hann, 7.70 í hægri á móti 9.35 í vinstri. Þarna kemur þetta betri tegundin í hægri, það er Mitsubishi Evolution. Gunnar Valur Halldórsson, hann þarf að gera stakkaur eina ferð. Það gerist einstaka sinnum í svona keppnum. Annarkvort er einhverju bílar detta út eða menn hafa lent illa á tíma og verið stakkur bíl í flokknum eða sem 7-8-tala. En það er allt í lagi, það er alltaf gaman að horfa á fallega bíla keyra braut. Alveg sama hvort þið fara rólega eða hratt. Það er ekki að fara rólega. Það er 6.51 á 132 km hraða.
það Viðar Friðriksson í vinstri. Hann á Audi. Svo erum við með Krissi Massa í hægri. Krissi Massi, minn maður þarna. Ægilega mestur blikk og tækni. Ég er nú ekki viss að hann eigi séns í hérna Audi þó að þessi Subaru á kvöld. Gengur betur næst Massi. 7.43 á móti 9.46. Þarna fáum við í hægri brautina Pálma Snæja BMW. Svo erum við með Subaru Impressu í vinstri brautinni. Sigurður Sigurjónsson vinstra megin, Pálmi Snær Sveinsson hægra megin. Og hvað ætla þeir að gera? Þetta myndum við kalla 4 sílindra á móti fleiri sílindra. Það er vinstri brautin sem var undan 7.86 á móti 8.17 í hægri. Nei, kemur ekki Mastan, það er Almar Kristinsson. Svo erum við með þessa undirfögru fókusbifrið. Það er eitthvað búið að lúra í þessum bílum. Það er ekkert langt síðan að Almar var með pústurauðið í henglum inn á verkstæði hjá sér. Búinn að draga það undan druslunni. En það er alltaf gaman að þessu, aðeins að skrúa. Það er Mílan í vinstri brautina á móti Almari Kristins í hægri. Þetta trillist bara hérna túrbóð kemur inn. Og í vinstri brautinni sem er við sigurvegari 9.87 á móti 10.11 í hægri. Þá er Tryggvi Bjarnason mættur aftur í hægri brautina á móti Viktori Orra Ingarsinni á Station Volvónum. Ég verðum að vona að Volvóin láti sig hverfa á startinu núna. Það er hægri brautin á 9.49 á móti 10.16 í vinstri. Þá erum við næst með BMW á móti Dakótu. Það er Eiríkur Gunnar Helgason í vinstri brautinni á móti Vilhjálmur Eini Þraustarsson í hægri. Ef þið eru svöng, þá sé ég að það er stutt röðin í sjoppunni. Það er ábyggilega samlokur og heita slöngusteikur í boði. Ef að Einar er ekki búinn með slöngurnar.
kvöld. Ef ég var búinn að því, þá var það bara allt í lagi, ég er bara að minna á það. Klukkan 11 í fyrramáli, þá byrjar rallycross-keppni hérna. Þetta er eitthvað fram í degi. Annað kvöld verður svo hávaðakeppni. Já. 11. Mótorhjólsnattur, Snorri Þórarinsson í vinstri, á móti Óðinn Smára í hægri. Ef ég var búinn að renna yfir það, það væri hávaðakeppni annað kvöld, hún er klukkan 9 sennilega. Svo á mánudaginn, þá er driftkeppni á hinu planinu. Það er Patrik í hægri bremtinni á móti Huldu í vinstri. Og þar sem að ég er ekki mikill svona hjólaáhuga maður, þá held ég með vinstri bremtinni. Við sjáum hvort sem verður. Á 661 vinnir á móti 761 á móti 780 og 6. Það er fleiri hjól. Daniel Orri Óttarsson í vinstri á GXR 600 á móti Jóki Birki Andersen. Þetta er eitthvað Temu hjólandi í vinstri brautinni sem við kunnum ekki að bera frá nafnið á, en fyrst að kosti ekki ég. Það er Daniel sem er undan á 787 á móti 851 í hægri. Einhvers konar Yamaha, ekki? Nei. Þetta er Suzuki. Suzuka. Arnar Freyr Árnason í vinstri á móti Óðinn Má í hægri. Ánægður með litakombóið í hægri brautinni. Það var Honda Racing, eins og Sindri segir. Það er spurning hvað verður úr þessu. Ég sé að menn eru að rífa sig úr og ofan í brekkunni. Hægri brautin á 705 á móti 778 í vinstri.
Það er svo leikið þess að skellinu niður brekkuna og það er véttir. Við getum ekki gert næsta farmið, þeir eru komnir hérna. Það er að vinstri brautin á 6.19 á móti 6.63 og Inga í hægri. Stefán og Súkku í vinstri á móti Guðmundi Heiðar í hægri. Það er Kawasaki Ninja að okkur sýnist þarna í hægri brautinni. Það var þá til annar fyrir. Einn fyrstskipting á vísu. Það er vinstri brautin. 7-4-0. Þetta er 7-77 í hægri. Tryggvistæra á 1000 gigs er í vinstri. Þetta er ekki þeirra fyrsta spilna. Við vonum að það sé ekki svo síðasta. Sektur 81 móti 6.96. Best að ég þegi bara með hann eldurlaus í botni, þið heyri ekkert í mig hvort þið er. En það er alltaf gaman að fá svona tæki. Haldið að sé að frétta. Það er einhver grjónabaukur með þjófurn í gangi hérna. Nei, það er ekki grjónabaukur, það er Benz. Það er 4:12 tíminn á honum á 270 sléttu. Hann bætti ekki tímann sinn en hann bætti hraðametið aftur. Þetta er naumast veislan sem við bjóðum upp á hérna. Okkur skilst að sé einhver mótor þarna sem var mjög spennt eftir að fara. Ég sé nú ekki betur en að Hrannar sé mættur þarna enn eina ferðina. Ég held að hann sé að keyra í öllum hjólaflokkunum í dag. En ekki F-hjólaflokki. Það fær ekki öllum.
9-19 í hægri á móti 10-22 hjá Hrannari. Hann var með allt lóðbeint niður í startinu og tók hérna standprjón út brautina. Ég steinglindi við hérna, keppnisstjórinn var eitthvað nöldra. 7.59 í vinstri á móti 7.68 hægra megin. Höskuldur kominn hérna. Hann er bara ennþá í 75% í að hlaða rumpi hérna. Það var stendur framan á honum. Við skulum vona að það fari ekki að hækka svo prósentala. Þá erum við ríðan. Kræsler á línu. Karl Óskar í hægra megin. Óti Pétri vinstra megin á Chevrolet Camaro. Það er líka fyrstu. Ég held að þessi Kræsler er á bakkann. 3 eftir öðru. Hann tók hann á taugum á ljósunum, 9.06 á móti 8.945 í hægri. Þarna klikkaði Karl á því. Þannig erum við smókjöndu vending og svo erum við með sænska lögguvolvóðan á eftir honum. Ég hættur að það verði niðurstaðan í þessari ferð og við séum ekkert neikvæðir í Karl Volvósins. En þetta eru svo sem báðir Chevrolet bílar. Það var hjartanlega séð Kristján Blær í vinstri á móti Sigurgeir Guðmund Elvarsson í hægri. Malbyggjur sem að tók brautin okkar áðan þegar hann standprjónaði hérna. Nei, þá er bara fyrir hér. Þarna örlögin og Kristján Blær á Volvónum bakaði Transavinn. Það má segja að löggan hafi náð smóki. 8.24 mútið 10. Þessi bíll er plan B hjá honum. Hann ætlaði að koma hérna á Chevrolet Pickup sem er sérsmíðaður vitubíll. Hann steinfrundi eitthvað í honum á kvartbílabrautinni daginn. Svo er Jóhann Egilsson á þessum appelsínugula Mustang.
8.92 í hægri. Kristófur Smári í vinstri á móti Sigurður Tryggvason í hægri. Tókjakkinn sem að tekur þetta á 8.33 á móti 8.99 hjá Jaflininum. Árið komið með þennan undurfagra Dodge Dakota. Þó það sé hann Doddsinn. Sigurbjörn Björgvinsdóttir í vinstri á móti Guðmundi Bóasson í hægri. Guðmundar á Doddsinn aðra. Víkur Efsterborg, við höfum ekki að tapa fyrir fólk.
nýr mótor. Á 245 í vinstri, Bobbarn á 647 á 146. Það var eins og ég sagði, ef ekkert væri úrskeiðis hjá Gulla, þá ætti Bobbarn sannlega ekki séns, það reyndist rétt. En hann verður sannlega að fara að stækka gasið. Ég var að hlusta á keppniskastið daginn. Þar var alveg rétt yfir. Hvað er málið? Það vantar bara meira gas. Þetta sagði Stinni bara. Við trúum öllu sem Stinni segir. Mér sýnist að Brynjólfur Smith hafi náð ægilegri mynd af þessu. Hann er þetta að monta sem við myndavelda hérna. Sem var undan á 717 á móti 771 í hægri. Það er 745 í vinstri á móti 767 í hægri.
móti 6.057 í hægri. Geta hver önnur Honda Civic hérna 1600 mótor. Hayabusa eru báða 1600 líka. Það er með Honda CBR og Eva. Það er vinstri megin 685. Móti 7.004 í hægri. Jens Sigurjónsson í vinstri móti Óðni Smára í hægri. Það er vinstri brautin. Það er búið svona 6.81 móti 7.39 hægri. Við erum komið BMA fyrir hann í hægri brautina á móti Fókusnum. Það er eitthvað lítið að frétta. Þetta bara 4 sílindrar. 9.15 í vinstri á móti 9.48 hægra megin. Ég megin sagði ekki taka því illa þó ég sé að kalla þetta grunabökka. Í miður þá með Einar Gunnlaugsson. Hverju að setja Supru í hægri. Bara eins og seint. 7.49 á móti 9.46.
Ætlar einhver að segja að brautin sé griplaus, þá þarf að senda hann heim. Það verður svolítið að sækja villisjeppann. Það ríkur eitthvað úr honum hana. Spurning hvort að öryggisfulltrúinn vill renna og hlaupa hjólinu upp yfir og tékka á þessu. Eða strákarnir á Dodge-inum. Hvar er Danni á raminum? Því er hann ekki búinn að tékka á þessu. Arnar Sigursteinsson verður ekki fengið til þess að líma brautin aftur. Það er allt of mikið grip. Þetta átti að heita götuspyrna og vera gaman. En þetta er bara að verða aftur stöður á tjón hérna bara á bíl eftir bíl. Við auglýsum ennþá eftir malbikinn í brautina sem að Stjáni tók með sér. Við vorum að frétta það að Ómar skuldar okkur malbik líka. Það er naumast að sem kallar alltaf skemma hérna. Hvernig er þetta eiginlega? En það er gaman fyrir okkur að horfa á þetta. Hvort var nú flottar að prjónið að Stjánaði Ómari? Það er eitthvað verið að taka út brautina og svona. Mér sýnist þið vera þarna upp frá að verka upp olíu. Það verið eitthvað lekið úr villisjeppanum. Það er eitthvað örlítið vökvi hérna efst. Þeir segjast rákarnir að það sé ekkert hættulegt þetta í bremsukaflanum. En til þess að segja svolítið til gripið í brautinni, þá eru 2 bílar búin að prjóna hér bil aftur fyrir sig. Dragginn búinn að setja brautarmet og hraðamet, búinn að bæta hraðameti 2 svar. Þannig að þetta hljóta að vera bestu aðstæður sem við getum boðið upp á. Já, og Íslandsmet á Willysnum. Ekki það, ég get alveg sagt ykkur af því, ég myndi aldrei á mig svona kraftmikið Willysjeppa. Þegar þið komið orginal á verksmiðjunni, þá hafðu þeir mjög vonda aksturseiginleika og með því að setja svona vélar í þá skána þeir ekki. Það þarf ekki nema eitt smá diskó í startinu og þá snýr hann í hina áttina.
þarf eitthvað að líma í brautin eftir hann skófaðins hérna. Afturendin á honum skófaðins úr gummíinu og trappættinu hjá okkur. Hann má segja hann hafi verkað hana. Ég var að frétta það hérna hjá Bjarna í stjórnstöðinni að þeir voru búin að keyra keppni í 2 tíma, þá prjónaði Stjáni, svo þeir voru búin að keyra keppni í 4 tíma, þá prjónaði Ómar, þannig að ef við verðum í 2 tíma viðbútt, hvað í óskopunum gerist þá? Þá verður kannski dragginn á nakkan, það verður nú dálítið fyndið. Svo þegar keppni lýkur, þá mæli ég með því að allir drífi sig inn í bæ, takki eitt hring í bænum og spóli ekki. Ekki nema þá kannski reyna að spóla stóra hringtorki með hraðahindrunum. Það er ekkert fallegt. Svo vindum við okkur aftur hérna upp undir, á eftir. Tökum bílalimbó. Svo dettum við í spólkvöld hinum megin á planinu. Og ég vil minna á að ef þið komið á bílum í kvöld og leggið þeim ofarlega á planinu hinum megin, þá þurfum við að drífa ykkur burtu þannig við getum opnað spólsvæðið. Við hefum alveg slatta eftir af akstri, það er engin flokkur komin í úrslit ennþá, nema F-hjólinn. Það eru City, hann er nefnilega með reglur þar, það er ekkert á marga keppendur, hann ætlar ekkert að þurfa að vinna marga. Já, eða tapa fyrir mörgum, það er annar mál. En við ætlum að skipta mann í ræsinu. Valdimar frændi minn, stórfrændi minn ætlar að vaða í startið, ræsa þetta. Hann er okkar besti trakkbættari mættur. Hann er að laga brautina eftir Ómar.
aðeins að laga þessa braut. Þannig Grétar Óli mættur í starti, hann er eitthvað leipinn að valda með þetta. Hann tætti í sundur driftskafti hjá sér hérna áðan. Það var nú ekki fallega gert. Það er alltaf gaman að sjá bleika mústanginn líða hérna brautina. Því yfirleitt eru læt hjá meðan. Stjórnstöð kallar á sjoppu, það vantar eitthvað að drekka hérna. Það er spurning hvort það á að renna yfir þetta með gúmmí á dráttarvélinni eða hvort það á bara að leyfast að taka sig aðeins. Nýja líminu. Það er nú alltaf gaman að sjá Johnny líðum hérna á brautinni. Það er ekkert smá ljúfur. Ef einhvern enn er að laga loftalinn í sætinu á honum þá er það vel þegið samt. Brautin er klár. Þannig að menn drífa sig á stað. Þór í hægri á móti Brekkabla í eini. Birgir Þór í vinstri á móti Brekkabla í hægri. Það er Átti á móti Volkswagen. Átti er að baka Hoffar. Það er 69 vinstri á móti 776. Þess má geta að við ætlum ekki að keyra allt flokk eftir keppnina. Við sjáum fram á að ef við keyrum allt flokkið þá séum við orðið allt og sveik með þessa keppni. Þetta er búið að ganga aðeins brösulega, ekkert brösulega, það bara hefur þurft að laga brautina hérna oftar en venjan er. Sökum þess hver gott grip í henni og menn eru hérna bara á afturendanum. Það má segja að ég er búinn að vera að draga hnakkan hérna. Og svo sem að það er gott eða ekki. Það var gott fyrir áhorfendur. Það var meiri vinstri á
brautin, 6.96 á móti 7.73 í vinstri. Það einn Audíinn enn í hægri núna. Það er Ivo. Það er Ivo í vinstri. Gunnar Valur hægra vinstra megin og Tómas Kristjánsson hægra megin. Þetta moldvirkar þessi Volkswagen. Audi. Það er alveg merkilegt að sjoppa hlustaði. Það er að koma að drykki. Hann er á 7.74 móti 8.61 í vinstri. Það er henni Audíinn. Það er Viðar Theodór í vinstri á móti Sigurði Sigurjónssoni á Subaru í hægri. í vinstri móti 8.25 í hægri. Það er lendimættur á æfinginu og á móti honum Róma Mario, félagans. Hann er reyndar á betri tíma Horkin en viðbragðið var betra í Róminni. Ómar er á 7.48 á móti 7.45 hjá Galleri.
85 í hægri. Stutt ef við höfum að keyra úrslitaferðir á nokkrum stöðum. Það eru Guðmundur Heiðar Hauksson sem er í vinstri brautinni á móti Daniel Mána í hægri brautinni. Kawasaki á móti Suzuki. Þess að verða á 7.33 móti 8.20 í vinstri. Guðvarður Jónsson í vinstri brautinni, Björn Sigurbjörnsson í hægri.
5.81 á móti 7.29. Þessi mótorhjóli eru orðin hrikalega kraftmikil. Tryggvastæð á Geigsar 1000, Móður Már í hægri brautinni, Tryggvastæð vinstra megin. Simon Gerir 7.92 á móti 7. Hægri brautin á 6.43 á móti 6.91 í vinstri. Það er Stanni á súparanum. Startið hjá Samma, það fór alveg úrskeiðis. Ekki gott. Þar sem þessi bíll er náttúrulega algjörlega sturlaður, stjórnlaus af afli. Þá er einn Evolution og einn Audi. Gunnar Valur í hægri brautinni á móti Tómasi Kristjánssyni í vinstri. Þessi er Audi, hvílíkar ekkert. 7.66 í vinstri á móti 8.81 í hægri. Pitturinn verður svo opinn eftir keppni, þannig að fólk getur aðeins rölt hring og skoða. Það horfa ekki snerta. Það er Arnar sem tekur þetta 7.75 á móti 7.60 hjá Vinda. Það er Andra Vittala með Eyvi Möllett, verði með eiginhandaráritanir í pittinum og eftir. Mælum með því, allir tjekka á því. Svo er alls konar fólk hann í pittinu sem getur hitta og rugla því. Hvort það er gáfulegt eða ekki, það veit ég ekki.
8.27 á móti 8.53. Móti 8.09 og 139. Hvað höfum við næst? Það Sigurður Tryggvason á móti Garðar tannlækni. Garðar kominn þarna. Jú. Þetta allt að gerast. Tryggvi hægra megin, Garðar vinstra megin. Sem tekur þetta á 7.32 á móti 8.20 í hægri. Dekkin á græsleppum, ekkert var saman fyrir sjálfur. Kristján Stefánsson í viðbröðinni á móti Sigurgöngu í hægri. Endur ætla bakk og hitta hann stendur. Setur ekki framhjólið niður fyrir eftir 60 fetin og bakk á fjólandi. Móti 7.70 í hægri brautinni. Við óskum eftir Eyva á línu. Hann kominn á tíma. Það sennilega eitthvað klikkað hjá hann í síðustu ferð. Það eru óbyggilega sveittir að reyna að laga eitthvað. Þá er bara að setja í gang og hafa þjónusturismanni framan á með húndið upp hjá leiðin upp yfir. Hefur bara mínútu til þess að koma sér á staðinn. En það er allt að gerast. Hann er víst á leiðinni.
7:19 hjá Eyva á móti 7:21. Og Eyvi með betra viðbragð. Þannig að hann pakkaði þennan Ford. Já, við erum eftir að keyra slatta. Þetta er ekkert alveg að verða búið. Ég held að Bjarni sé eitthvað að rugla hérna. Það er nú ekkert óvenjulegt. Það er mikið álag á kallinum og margir að tuða í honum. Þá fer allt í vitleysu. Á setur hann á sig eyrnahlífarnar að bæði eyrun og hættir að hlusta. Þá virkar þetta allt svo flott. Það lítur að vera eitthvað að fara að gerast þarna niður frá. Við erum eftir einhverjum. Það er einhver mótorhjól sem eiga að vera nefnt á dagskrá. Hittjörðurinn hafa verið svo lengi að koma sér frá Eyva eftir að rákan á staðu upp yfir. Líta við hjólunum. Jæja, er ekki eitthvað að gerast þarna? Ríkvist er þetta og kominn og þetta. Frá móðir hans eða einhverjum að vörum. Sennilega hans önnur eða þriðja ferð í dag, ég man það ekki alveg. Svo er Guðmundur Heiðar Hauksson, vinstra megin. Hann er á Ninju. Betri 60 fenn. Þarna siglar þetta á 7.36 á móti 7.55 í vinstri. Það er Björn Sigurbjörnsson og á móti honum á að vera Davíð Þór Einarsson. Þetta lítur alltaf að vera að gerast. Finnst ég alltaf að heyri einhverju nöðru þarna niður í hitt. Björn Sigurbjörnsson er mættur og mjög spenntur. Og Davíð er að detta hann inn.
Davíð sem verður undan þarna, 5.62 á 211 á móti 6.78 á 124. Hann hefur slegið dálítið raustlega af hann og tók bara fyrstu beygju út. Átti að sjá því að þetta verður svona nánast að endan. Þetta getur verið slíkt að hjólinu á nefndir. Þá erum við komið með þennan Ford þarna og Ramin, það er Caritas. Caritas tók hann áðan það ekki. Hjá Caritas vinnur á móti 10.86 í hægri. Þá skortur okkur einhverja hann á línuna. Menn er eitthvað að leggja sig hérna í pittinum við tækin sín eða við einhver önnur tæki, finnast ekki og svona. Eitthvað að vera að verka hann upp úr brautinni. Menn er alltaf að skilja við sig einhverjar jarðneskar leifar úr þessum tækjum. Það er ýmist að sjóða á þessu eða lekur olíu eða eitthvað. Attu að trakkið þarna, félagar. Við erum með ranga bifrið á línu þarna.
í bílinn. Hann var eitthvað vantur í láti. Hvað erum við að fá? Einar Ágúst á Audi á móti Birkir Þór á einhverju. Það er annar Audi, já. Þá mætist Hvítur á móti Gráum. Ég ætla að vona að Hvítur vinni. Hvítur votari. Jæja. Hvað verður það að gerast? Sex 72 í vinstri, 685 hægra megin. Þá er það Ómar Sarjó í vinstri og Horn Haferi móti Brynjar Nófu. Sjótt þessi tveir. Og myndi verið heimakeppnum okkar. Það verður gaman að sjá. Álaður. Rómar á 733 á móti Binna á 742. Rómar tekur hennar. Þá er Garðar Sigurðsson mættur á móti Binna. Móti 748, Garðari.
4 hjá Einari. Þá vantar okkur Eyvar Möllett á línuna. Hann er ennþá að skrifa eiginandarárið niður í pitt. Nema að Yfir Binni og Stinni sé að taka podcast í pittinum, það geti verið líka. Binni verður bara að ýta á pásuna. Við höfum verið með Kristján Stefánsson. Hann er á Bóniak og Eyvind Jóhannsson. Hann spólaði hans þarna. Tómas Kristjánsson á móti Breka Blæ. Jæja, vinstri 758 á móti 762.
Vinnari vinstri, 6.23 á móti 6.67. Bjartur á hægra megin. Það er hægri breyta sem var undan 7.27 á móti 7.21. Það er bara betra viðbragði. Fólk sem verður að hafa því við pitt á ekki að vera þarna. Einar Rafn Einarsson, vinstra megin á móti Kristján Stefánssyni hægra megin. Ljósara hvar Einar Rafn Einarsson fékk kemsluna árið á pabba sínum 6.82 á móti 7.13.
afsaka, ég var að hóna að geta hérna. Þetta voru Milan og Favas. Milan var á eftir í þessari ferð, samt að betri tíma á 9.50. Favas vann þetta á 7.71 í hægri brautinni. Hægri 6.63 á móti, nei 7.63 á móti 7.511. Tómas Kristjánsson á móti Arnari Frey. Tómas á ábínum. Það er hann sem fljótir sér átti hann. 7.590 á móti 7.96. Á móti 7.39. Það var eitthvað að verka brautina. Sjálfskipti vökvi búin að lægjast hérna niður. Það er spurning hversu alvarlegt það er.
6:28 á móti 7:57 hjá Inga Birni. Við erum næst að vera að fá 4x4 bíla. Það er einhvers konar Audi held ég. Á móti sennilega örugglega einhver maður Audi eða eitthvað. Það er allavega nóg af þeim. Það er bara annarkvort Audi eða BMW. Það er búið að keyra alla Subaruan út. Við höldum áfram að keyra. Þá er Tómas Kristjánsson mættur hérna á vinstri línuna. Rúlar inn eftir. Tekur stakka ferð. Þá ættum við næst að vera með einhvers konar mótorhjól. Þá erum við að fara að taka síðustu undanúrslitaferðina. Það er ein ferð í hjólum og svo erum við að fara að keyra úrslit í öllum flokkum.
12 sem að vinnur þessa ferð á 7.12. Hrannar á 7.35. Halló, við erum að gera keppni. Það er úlingaflokkurinn, er það ekki rauðu Transam? Ég verður til í að fara að sjá rauðan Transam, taka hérna 1 rönn. Þá erum við byrjuð að keyra úrslit í öllum flokkum. Hann er að koma stakkur, sína síðustu ferð. Það er endilega að fara að virkja þennan úlingaflokk. Þeir sem eru undir 15 ára, þeir með að keyra kvöldinspinnu og bílu. Ég held að það ættu allir að fara að vinna sér í að græja bíla í þetta fyrir böndin sín. Þá er Willis-jeppinn sem fór á nakkan hérna áðan mættur í hægri bremsina. Þetta ættu að rífa upp símann eða vilja ég hafa vindói. Ég er bara ekki þeir sem að fóra bremlandi Willis. Hann ætlaði ekki að fara á nakkan.
vantar eitthvað til að sópa brautina með vatna. Þannig að það sé ekki inn að því. Það er kannilega einhver draslar hinn úr Willys-jeppanum. Mér sýnist Kangóin vera mættur til að taka rönn á brautinni. Í góður öryggisbíllinn. Ég var örugglega búinn að minnast á það sem er að gerast í kvöld og morgun og mánudaginn og þriðjudaginn. Nei, ég átti að minnast á bílasýninguna. Frá 10 til 18 í Boganum. Þá verður boðin upp Volvo 740 í Guðmundur Márgerð. Ég veit hann er stráheitt. Lágmarksboðið 450.000. Svo, sjáu þið Kangóin. Hann gleymdi að spenna sig fyrir mig. Með hjálmheldur og opið glugga. Þetta er allt bannað. Jæja, þá er Valdi búinn að verka brautina. Hann er þarna kominn einhver vindrenna, mótorhjól. Það er ferðahjólaflokkurinn, Sigurgeir Benjaminsson í vinstri brautinni. Og Valur Snær í hægri brautinni. Ef Valur sigrar þessa verið þá er hann búinn að vinna sitta, búinn að vinna flokkinn. Það er ekkert annað.
þetta á 7.08 á móti 7.07 í vinstri. Einu munurinn er betra stað. Það reynir svona mikið úr þessu drasli. Í vinstri á móti 6.30 hægri. Við ætlum að keyra nokkra ferðir. Guðvarður Jónsson í vinstri, Davíð Þór Einarsson í hægri. Við erum alveg að vera búin með þetta. Fljótur á stað. Hann starta á 0.330. Hann verður að vera komin yfir 0.400 til að fá ekki þjóstart.
7.73. Það er Haukur sem vinnur þetta. Þá verður það Átjar. Átjar muni berjast.
45 km hraða. Það er ekki litla ferðin á þessu. Leikur eitthvað hjá Bjarna. Fjórar 70 var tíminn hjá Gulla á 245 km hraða. Ótrúlega satt var vinstri brautin á 7.99. Nú erum við í úrslitum. Sem að er á undan, Guðvarður í hægri brautinni 5.85 á móti 6.20. Okkur reiknast til að Gulli sé búinn að bakka upp þetta með sem hann var að setja. Þannig að hann þarf ekkert að koma og bakka upp það. Og Breiðriksson bætti líka með. Þannig var Eyjólfur Már og Favas að keyra. Eyjólfur
þetta á 8-3-8 móti 9-22. Erum við ekki bara að verða búin að gera þetta? Það er séns að Ómar Friðriksson vilji bakka upp Íslandsmet, annars erum við búin að keppa. Það vill til. Það eru komin úrslit í öllum flokkum, við höfum væntanlega að reyna að veita velun hérna fljótlega. Svona þegar að líða fer að því að velunin verða komin út úr bössunum og svona. Það er spurning hvort Ómar ætlar að taka staðfestingaferði að reyna allavega að bakka upp þetta betsi. Hvað er málið með Grímsfossari braut? Við veitum velun einhvern tíma núna rétt á eftir. Og annars sjáumst við bara á bílalimbó á eftir.